Hiye All India Radio Kohima, nisim küpüghü avelau ai kütsüheu thupshe dolo pungu akelo no huthani. Asa kithe avino ayemna piani, atoshi aksüla tsa khotoko pagapitsüni. Nagaland Assembly kikshelo iloluni keu shukiphe kiyesüluni keu ye ishino huthuva. Ti Yangseo Sangtam eno Thongwang Konyak pama ye aje ka kiyesüva, hipau kikmelo no Pungro eno Mon Town constituency lakhi ye kümsa shivia. Information and Broadcasting Ministry ye Public Service Broadcasting Private Sector no tucha akeqo lau kiche kütsü sa phithi tsani. Ithei ye asa kithekho küpasü ghi pitsüni. Hi oje keu 14 Nagaland Legislative Assembly kikshelo candidate khunoqo no iloni ani keno shukiphe kakusüluni keu ye ishino huthu süsü supukhi tsüni kuto khakhi tsani. Eno supukhi tache lono shukiphe kaku süpepa akeqo kishe kulushi jui de keu shini ani. Eno aje kiyesüve no itaghi ikhichile luveni kemi ye hi supukhi 10 momu tipau zuno khachile luvelo ipi ani. Eno püghü kütha shipepa akeu toi, Nagaland ye hi oche keu supukhi 27 lono pulo bes nani, eno heksa shini keu ye lusakhi 2 lono hesa kepu shinani. Khashi pulo bes ni kemi timi asale 117,632 ani ipi ani. Pungro Kiphire constituency lo independent candidate T Yangseo Sangtam eno Mon Town constituency lo NDPP candidate Thongwang Konyak pama ye 13 Nagaland Legislative Assembly lo aje küka ye süsülvai ipi ani. NL lo akeu shakeu Khrito Nerio no pikeu no NLA ye T Yangseo Sangtam eno Thongwang Konyak pama no aje küka kiye ye sükeu ikhilve tsani ipi ani. Eno pama no ngove akeu ghenguno Pungro eno Mon Town lo ye alakhu kümsa shiva kepi pitsani. Ighina Information and Broadcasting Ministry ye Public Service Broadcasting Private no tucha akeqo lau pithi tsa keu no atsala lo thupshe do shighi broadcasters qo pelo peitha lo ipi ani. Eno ministry no pitsa keu no thupshe do shighi dolo ado kihi thano pesüni gha khumeka aqo holo avihupu shi akeqo tiye akighithi alche eno aphagna thuku pu momu totimi süksho eno new meshomi ghili qo pesü küsaje süloi ipi ani. Eno broadcasters qo ye akhi atsü tsükümla ye phe pesü Broadcast Seva Portal lo süloi ipi ani. Ishi tsala lono huthono Tatar lono budget hoho kuhani, Kedak Droupadi Murmu no hukuthu tsapi pitsü, tiye Lok Sabha eno Rajya Sabha qo mizülono. Eno thoghiu 2023-24 budget khikiphe shinani. Budget hoho ye iphi ghihukhi 6 lono kishekhanani. Budget hoho atughiu ye supukhi 13 lono ashekha shinani. Eno budget hoho akiniu ye lusakhi 13 lono huthono iphi ghihukhi 6 lono kishekhanani. Eno yepeka ye yepe kimje mqoqo lau kutbo kha kivi tsütsüpeni ke khinju ani. Nagaland lo Chief Electoral Officer, CEO shi akeu V Shashank Shekhar ye ighina aküküptsa shi akelo power supply, internet eno telecommunication lapha qo vilo pitsa keu no hi aqo kikishe chekeu lo achipi lono electric eno internet akivishi peitha kulupu shitsülo ipi. Keu ghengu akikishe dolo IT applications qo ye ighono akhoto shi peitha keu shinani, tiye aje kihi sükeu, pulo be sükeu, pulo be heksa shikeu, akikishe vehu lo qhokiphe jeli tsünikeu lo video küküptsa shilnikeu eno hingno alaghi kütau qo loghi avehupu shinani kehuke ipi pitsü. Itaghi aküküptsa hipau lo OSD lo Joint Secretary shi akeu Hiyazu Meru no akükümsü küsaje tsükeu ye hi aqo kikishe akivishi juktsülnikeu ghenguno lapha kümtsü lono nodal officer ghenguno aje kishe pesü tsa ye alo ipi pitsü. Eno aküküptsa hipau lo power lapha, IT&C, NIC, BSNL, Reliance Jio, Airtel eno Vodafone Idea lapha qo lono pano hami igheno aküküptsa hipau lo süloi ipi. All India Radio lono asa kithe pitsani. Nongu ye itaghi asa kithe hipau News on Air app momu YouTube channel AIR News loghi chilkepu shinani. Election Commission ye zakikhi lono state lo akikishe shini akeu lo hegime pesü khaghi keu shou ye amakho benani ipi ani. Eno Enforcement Directorate ye Kohima lo camp hiyam khakhilvea. Tiye akikishe khukha ye pape mono aghi keu ghasülu eno achipi lono akikishe shilni keu ghenguno ke ipi ani. Nagaland CEO hiya media cell no pi akeu no hegime pesü no pulo be khaghi keu momu achipi lono shi aghi mo kemi qo ye Sub Zonal Hiyam Guwahati vecheo no amakho benani pi ani. Eno itaghi akikishe vihulo achip lono shiaghimo keu ithulu aye, akumcho kiye yesü nani, tiye Camp Office Control Room Kohima lo eno asabo kikhi hipau lo yesü nani. Tiye 8834746, itaghi pidetsüni, 8834746. Chief Judicial Magistrate Dimapur no hipau qhi 24 tsalani lono aji lakha keu yeza tsüpa keu kikime lono Dimapur Zakhemi lo kaye aji abo 77843 Indian made foreign ji kighalva eno pesüno Burma Camp akhine piti chekeu alono kütsaleva ipi ani. Health lapha lo Principal Director shiakeu Dr. Temjen Tsüngla kukughu qholono alaghi la alomo no akeu tiye Health and Family Welfare lapha eno Home Guards lapha qo alaghi la mla kitheva tsa ipi ani. DIPR sütsa kütsükighi lo ye alaghi la ye mlamo no pula sakeu ado kusha shive eno akhoto no tsütsüghü lo kilo ye tipau la pula chekemiqo ye ighono avesave cheke ipi pitsü. Principal Director no pitsükeu no itheye alaghi la akivishi mlavetsa, tighenguno hiyam lo mla kemi momu hiyam lo khuju eno izi ighikemi kümtsü no achip lono hiyam kümla mlanla kepi pitsü eno lapha khije no alaghi la mla keu lo ghika pesü kuphuvetsa eno akümla aküghütha lono kuphuvetsü kemi kümtsü lau pamlo kiqi eno shikimthi keu pesü tsülu ani ipi. Kohima Pangtong Shanavasi no ghütü akhiu no botsa phulo awo küsü African Swine Fever, ASF, kugha phelo akeu ghenguno awo heqhive keu shiaghi na momu kha keu shiaghi na mu akütau qolo jepe keu shimoni momu akütau lono sighi keu shimoni keu yeza akhi küthü botsa phulo tsüghasüve ani ipi. Culture and Tourism lapha vecheo no hipau mpeloghi Bharat Parv 2029 küghüsülu eno aküpüghü hipau ye Delhi akitheu lono ikhilu ani. Hipau küpüghü lo ighina Nagaland Conservatory of Music Choir qomi hito kiho no sakipheu sheno aküpüghü lo ilolu eno panongu ye lejo le Bollywood leqo eno aghakhu kikime leqo phelu ipi ani. Delhi lo Karaipa Parade Ground lono All India Republic Day Camp atsala 29 shilu, tiye hipau lu qhi atsala lakhi lono 29 eno aküpüghü hipau ye Directorate General of National Cadet Corps qholono shilu. Aküpüghü hipau lo North Eastern Region Directorate züqhü shi NCC Group Headquarters Kohima no ilolu, eno panongu ye alaghi jeli lo ilo, tiye meshomo ghi shipiye küxü keu lo National Integration Awareness küpüghü lo eno qokhipe tsükeu lo ilolu ipi. Eno cadets pano pungu ulukeu ye Nagaland NCC Girls Battalion lono totimi bidi eno Nagaland NCC Boys Company lono kiptimi lakhi ulu ipi ani. Assam Rifles ye small arms firing shiniye ani eno tiye ipeghinikeu süpükhi atsala lakhi lono 20 lo. Aye Garrison Kohima lono shini ani. Tighenguno Kohima wu Pangtong Shanavasi no Kohima Town qholo colony eno apha keqo vilo ghütü tsa keu ye firing alo mthano iloghini lo sakehu azüna thaghi ghütü ani eno itaghi lokhi jeli sasü achukümzani ye tipau hokümkha khalo ighi kevilo pi aza tsa ani. Ishi sakthei pado, a sakthei qo pikishe khaveghi itaghi aktsülo tsa, othlaki pidevetsüni. Nagaland Assembly kikishe lo iloluni keu shukhipe kiye süluni keu ishino huthuva. T Yangseyo Sangtam eno Thongwang Konyak pama ye aje ka kiye süva. Hipau kikime lono Pungro eno Mon Town constituencies lakhi ye kümsa shivea. Information and Broadcasting Ministry ye Public Service Broadcasting Private Sector no tucho akeqo lau kiche kütsüsa pithi tsa ani. Ishi sakthei pado, itheye nongu no Spring Voice qo mlau no akishele phekeu chilani.